claque était pliée quand je rentre. Elle m'attend déjà dessus, légère et sa tenue, elle rentre. Elle me demande comment s'est passée ma journée. Journée de bâtard, crois-moi, tu veux pas savoir. Elle me dit qu'elle m'attendait. Quand je suis parti ce matin, tu dormais encore enveloppé dans ta couverture argentée. Mais cette couleur te va si bien. Elle colle au décor du dehors au nord du périph parisien. À cette parole elle me dit en venant à ma bouche. Elle s'accroche à ma langue et me pousse à la douche. Me bouffe les phalanges sans que mon rythme cardiaque tourne au V6. Panique à ce moment précis, me dit qu'elle apprécierait plus de compagnie. La sort de nulle part une charmante créature. Qu'attend pas que je l'invite pour faire monter la température. Elle se regarde avec le rictus du vice. Le piquant du cactus et le sourire complice. Hola chica loca, quiere baila bachata conmigo. Viens voir par là que je lui dis la colle contre le frigo. Mais ça tournait putain, je tiendrai pas debout longtemps. Elle m'étale sur le matelas et à bout portant m'attaque le cou. Se cambre sous mes paumes, je pourrais pas dire pourquoi. J'ai eu l'impression de baiser avec une fantôme. Et ses caresses ressemblent à des courants d'air. Frissons qui montent, poils qui se dressent et sentiments d'ivresse. Est-ce un doux enfer ou le paradis qui me frôle? C'est drôle, ses hanches sont glacées, tracées comme le goulot d'une bouteille de gnôle. Plan à trois dans mon goulag, après 8 heures au boulot. Est-ce que je perds la raison? Ou est-ce que ces deux câlins ont saoulé mon cerveau? Mais là j'ai vu passer cette ombre et je crois que le brouillard s'estompe. Cette déesse aux courbes paradisiaques n'était que madame schizophrénie et sa copine Prozac. Oh putain! Putain! Juste!